Etia Dibrugarh ja ase. Aji 6/26. Na, 26 nohoi, 16 August. Etia 3 baji hoise, etia punchi ase. Etia hotel Convoy te punchise. Meeting, yate olop rest kuribo, aru etu piche te we'll just have a meeting ekta khata thakibo. Etu piche te aro Kohima te ghurabo. Kohima te ghura piche te aro Tea Board of India la log kuribole aro Monday olabo. Eneka ase ami khan laga schedule toh. Hotel Convoy, Dibrugarh, Dibrugarh, Assam. Hotel room toh bhal toh bhal ase. Khabole thakile bi kiba bi rakhi dina ase. And then let's toilet check kuri sabo. Oh, this is toilet. Show kuribole yate thaki ase. To actually, kali, jua kali 3 baji te Dimapur para olaise. To Dimapur para olai kena etia Dibrugarh te 3 baji te punchise. Jua kali 6 baji para, 6 baji, 7 baji para Kohima para olai kena Dimapur para Dibrugarh te, etia Dibrugarh 3 baji na te punchise. Etia meeting te 8 te ase. 8 morning te, etu piche te rest kuribo. Aji sam te 7 PM ena te Kohima te, Dimapur te aro ekbar ghurabo. Ghura piche te Sunday din te rest kuribo. Sunday din te rest kura piche te aro Tea Board of India logot meeting aro document submission aro paperwork moikhan pati thaka etu Tea Board of India laga officers khan logote Jorhat jabo Monday te. Aro Monday te ja piche te tate para Mokokchung jai jabo. Tuli area te jai jabo. To Tuli area te jai kena aro tate tea garden survey kuribo aro moikhan short meeting aro training kuribo. Etu moikhan laga schedule ase etia tak to. To update kuri rakhibo, and then actually all these meetings and all this journey is necessary. Etu meeting, journey, meeting, journey, meeting nakura tak to moikhan la kam to olop kiba hoi jai. Hoile bi moikhan assurance kuri ase. Kam to aste to hobo pare, hoile bi apni khan la kam kiman bachi kena ase, etu moikhan step by step kuri di ase, aro complete hoi jabo. Etia nohoile bi, aro kunba district laga to koa ase, 2025 te to nohobo, olop time lagi jabo. Hoile bi olop rukhi dibi. Aro kheti laga kotha ase, apni khan para etia olabo eneka la bi nohoi. Apni khan bi pale time te time lage eneka de ase, hoile bi long term goal, long term planning rakhi ase. Apni khan expect kuri rakhibi. Why I'm making this video is that we are really working hard, you know, traveling continuously, meeting people, meetings upon meetings. This is what I need. I really need to show you how we are really sincerely working. Etu para dikhai di ase. We will keep on, you know, like, uploading more videos. This is only for the tea growers, by the way. Nice hotel. Enika ase, etu moikhan paper works aro etu piche te apni khan bi busti khan te tea garden laga paper work ki ki khan collect kura te time lagi jai. Aro ami khan bi apni khan para complete kurina ania piche te moikhan para loi kena office te ja piche te office te bi, office te kobo koise koile within 7 days te kagos thik ase koile toh QR card toh, ID card toh di dibole laga ase. Hoile bi kam kura manu hi komti hoi jai office te na. Aro etu eni chutu mutu officer para etu ID card toh issue kuri napari jai. Etu toh IRS officer ekta para hi, IRS para hi issue kuri lagi jai. Etu para IRS officer khan office te olop komti hoi ja para delay bi hoi jai. Etu para kunba district koa ase, etu newly added, notun district etu sal hi add kura khan, etu khan olop time lagi jabo pare. Etu sal bi hoi jale bhal, aru etu sal bi nohoi kena bi hobo pare. Etu para kindly don't be discouraged na. We are really working very hard, aru hua tu hoi jabo etu na. Hoile bi time tu olop to lobo pare. Aru etu piche te kon laga cha bagan tu notun ase aru plucking suru hua nai, etu khan ke tu encourage kuribole mon ja tu apni khan kuri rakhibi. Aru etu piche te bhal para dangor hobo dibi, eneka ekta request kuri ase. We will keep on updating each and every activities of ours na. Back strap loom. Back strap loom. Yes. Okay. So the design is like this. This also 100%. Yeah, also. Yes. Yeah, nothing. But this is by loom. Yes. No, this is by back strap loom. Back strap loom, how it looks. Loin loom. Loin loom. Yeah, I know loom. Yeah. Yeah, but back strap loom, it's Yeah, loin. So this is, ja, dit vind ik al veel mooier dan dit. But this is more for, in Holland, in Europe, I think this is better for tablecloth. Tablecloth. Etia toh bishi manu, etia ami busti busti pongchi kena berai kena aha ase. Etu para bishi manu moi ke toh etia toh by face aro by name bi jani thakibo. Ami etu ami laga team suru kura piche te toh time toh bhal para jaise, aro with the progress, one after the other ami khan tea plantation laga etu thik thak ja ase. Recently ami khan ke etu Tea Board of India para Department of Commerce and Industry Department para, Central Ministry para bi ami khan ke invite kurise. Tate bi ami khan jai kena involve kuri kena meeting discussion eneka thakise. Etia kunba para toh bhabna kuri thakibo, suru kura piche te etu subsidy scheme khan toh kile deri hua ase, eneka bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi eneka deri hoise na bhabibi. Puila koa nisina government laga procedure thake, toh aste aste hobo. Aru etu koa nisina government scheme subsidies etu pai kena hi ekdam dhun hoi jabo, eneka toh nabhabibi de. Etu government scheme subsidies toh chutu mutu ektai ase. Etu para apni khan ke etu ke eman depend nakuribo lagibo. Apni khan ki bhabna kuribo lagibo, kheti bishi manu kuri kena nichu laga busti te keneka ekta chutu ekta factory, 20-30 lakhs laga keneka cholabo, eneka laga ekta bhabna kuribo lage. Aru etu piche te hoi, government laga scheme subsidy central government laga under Tea Board of India te aha ase, etu pabo. Documents khan thik thak hoise koile toh, complete hoise koile toh. Hoile bi tate moikhan bishi focus kura toh bacha khan laga etu education, school fees khan toh gorai dibo koi kena etu para biswas para bishi bhal para kuri ja ase. Aro Assam te toh lakh lakh manu pa ase. Aro ami khan Nagaland te bi etia suru hoi jaise. Etu para biswas kuri na thakibi. Aro kheti laga ase, aji samte pali dise, kali toh, kali morning chingibo, eneka nohoi. Kheti laga niyam toh ase, aste aste para olabo. Etu para apni khan biswas kuri kena apni khan etu ekbar kheti kuribo lage, paper work kuribo lage, etu kuri thakibi. Ami khan continuously bera ase, 1 mahina 2 mahina kot jaise eneka nabhabibi. 1 mahina 2 mahina ami khan continuously berai berai kena time napa para video khan bi upload kuribo para nai. Hoile bi for the welfare of the tea growers and the other farmers, ami khan continuously bera ase. Etia bi ami Dibrugarh te ahi kena ase, ami khan meeting complete hoise aro man etia aji rati Kohima te gorabo aro Monday din te Jorahat jabo, nohole Guwahati jai jabo aro same office te pongchi na etu video khan bi apni khan ke update kuribo. Etu para day to day etia 16 August 2025 ase aro etu laga hisab para update kuri rakhibo. Apni khan bi Kote haraise na, kam toh kineka hoise na bhabibi, apni khan bi sai thakibi koina bona laga etu video ase de. Thank you very much each and every tea growers. Ami khan shuru kura toh aro partner yaad rakhi thakibi, ami khan success kuri kena bhal kuribo. Thank you.